Чӑваш Республикинче хытӑ каяша ҫӗнӗлле йӗркепе пухма пуҫланӑранпа 5 уйӑх та иртрӗ. Экоцентр пӗрлешӳ ялсемпе хуласенчен ҫӳп-ҫапа вӑхӑтлӑ илсе тухма тӑрӑшать. Ҫак ӗҫсемшӗн хулара пурӑнакан пӗр ҫын пуҫне уйӑхсерен 75 тенкӗ те 70 пус кӑларса парать. Ял ҫынни кӗсйи 60 тенкӗ те 20 пус чухлӗ ҫӳхелет. Анчах та тӳленӗ чухне ҫак виҫе ӳсме те пултарать. Мӗншӗнне Алина Сусметова корреспондент пӗлет. Палӑртнӑ хак улшӑннипе улшӑнманни кам ӑҫта тӳленинчен килет. «Экоцентр» пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Виктор Логуновский каланӑ тӑрӑх, вӗсен хӑйсен Шупашкарти Мускав проспектӗнче 19-мӗш ҫуртра 11-мӗш корпусра вырнаҫнӑ офисӗнче хушма тӳлевсӗр палӑртнӑ суммӑна ҫеҫ йышӑнаҫҫӗ. Регионти операторӑн сайтӗнче уйрӑм кабинетра электронлӑ майпа ҫырӑнсан тӳленӗ чухне те комисси хушӑнмасть. Ку мелпе аякри ялсенче пурӑнакансем те усӑ курма пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех хытӑ каяш укҫине тӗрлӗ банкра тӳлеме пулать. Банк карттипе тӳлесен йӳнӗрехе кайса ларать. Кунта тӳлемелли суммӑн пӗр проценчӗ таран комисси хушӑнать. Сӑмахран, 75 тенкӗ те 70 пус тӳлемелле пулсан, пӗр ҫыншӑн тӳлесен комисси 76 пуспа танлашать. Пӗтӗмпе вара 76 тенкӗ те 46 пус тӳлемелле пулать. Сбербанк онлайн е мобильлӗ банк урлӑ тӳлесен те 1% ҫеҫ комисси пулать. Автоплатеж туни ӗҫе самай ҫӑмӑллатать. Хӑвӑр палӑртнӑ кунра кирлӗ суммӑна хамӑрах сирӗн карта ҫинчен куҫарса ҫеҫ илетпӗр. Хытӑ каяшшӑн Перекет банкӗнче хӑйсен операционист урлӑ та тӳлеме май пур. Анчах кунта палӑртнӑ суммӑн 2% таран комисси хывса юлаҫҫӗ. Банкоматра укҫапа тӳлесен 1% ҫурӑ комисси хушӑнать. Республикӑра Чӑваш кредит промбанк урлӑ тӳлекенсем те пур. Чӑваш Республикинче пурӑнакансем хытӑ каяша илсе тухнӑшӑн Чувашкредитпромбанк терминалӗсенче тата интернет-банк Хендибанк урлӑ комиссисӗр тӳлеме пултараҫҫӗ. Терминалта тӳлемешкӗн сирӗн алӑра квитанципе укҫа пулни ҫителӗклӗ. Енчен те эсир интернет урлӑ тӳлес тетӗр, Чувашкредитпромбанк картти кирлӗ пулать. Ҫавӑн пекех Чувашкредитпромбанк офисӗсенчи кассӑсенче те тӳлеме пулать. Кунта та комисси пысӑк мар. 10 тенкӗрен пуҫласа квитанцисенчи палӑртнӑ суммӑн ҫур процент таран. Чӑваш кредит промбанкӑн тӗп хулара, Ҫӗнӗ Шупашкарта, Канашра, Улатӑрта, Патӑрьелте, ҫавӑн пекех Мускавпа Питӗр хулисенче пурӗ 26 вырӑнта терминал вырнаҫнӑ. Ялта пурӑнакансем хытӑ каяша илсе тухнӑшӑн килекен укҫана почта уйрӑмӗсенче те тӳлеме пултараҫҫӗ. Республикипе 200 почтальона терминалпа тивӗҫтернӗ. Ку йӗркене суйласа илсен ҫынсен палӑртнӑ сумма ҫумне тата 3% таран комисси хушмалла. Почта уйрӑмӗсенче юлашки вӑхӑтра почта банк ӗҫленине курма пулать. Вӗсем те хытӑ каяш тӳлевне йышӑнаҫҫӗ. Почта банке клиент Почта банкра хытӑ каяшшӑн мобильлӗ тата почта банк онлайн урлӑ тӳлесен комисси ҫур процент ҫеҫ хушӑнать. Ҫавӑн пекех тӳлеве банкомат урлӑ та йышӑнатпӑр. Хальлӗхе 46 вырӑнта банкомат вырнаҫтарнӑ. Вӗсенчен 39-шӗ районсенчи почта уйрӑмӗсенче. Почта банк урлӑ ӗҫ укҫи илсе тӑракансем тата пенсионерсем комиссисӗрех тӳлеҫҫӗ. Ҫапла вара хытӑ каяша илсе тухнӑшӑн нумай вырӑнта тӳлеме пулать. Анчах ӑҫта е мӗнле меллӗрех, ӑҫта йӳнӗреххине халӑх хӑй суйласа илет. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев.